Сандал сааспыт тыына биллэн, киһи таһырдьаттан даҕаны киириэн баҕарбат күүтүүлээх кэммит тиийэн кэллэ. Саас саҕаланыытын кытта төбүллэн турар аан дойду дьахталларын күнэ ситимнээх. Бу күн кэрэ аҥардар чугас дьоннорун сылааһыгар сыламныыллар, кыратык да буоллар күннээҕи түбүктэн сынньаналлар, сэмээр бэлэх күүтэллэр, биир тылынан эттэххэ олус өрө көтөҕүллүүлээх, үөрүүлээх күн. Биһиги биэрибит бүгүҥҥү эфира эмиэ кэрэ аҥардарга ананар. Ол курдук биһиэхэ Россия маастар асчыта Иннокентий Тарбахов ыалдьытты. Асчыт Алмаз Николаев балыктан олус сонун көстүүлээх аһы көрдөрүө. Уонна стилист Светлана Сибэкки сэбэрэни оҥостууга сүбэлиэ амалыа. Буоларын курдук биһиги биэриибит аһаҕас эфирга үлэлиир, устуудьуйабытыгар түлүпүөн баар, нүөмэрэ 42 38 97. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит эһиги күндү көрөөччүлэр биэриигэ кыттыһыаххытын сөп, ол курдук санааҕытын үллэстиэххитин, ыйытыы биэриэххитин сөп. Өссө төгүл нүөмэри санатыым 42 38 97. Эрийэн кэлиҥ. Дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта Новосибирскай куоракка саха аһын күннэрэ олус үрдүк таһымҥа аастылар. Саха аһа сэҥээриини, билиниини да диэтэхпинэ сыыспатым буолуо ылла. Ол туһунан дьэ биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллэ. Мааҕын эппитим курдук Россия маастар асчыта Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов уонна асчыт Алмаз Николаев. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, Иннокентий Иннокентьевич, саха аһын күннэрэ Новосибирскай куоракка. Дьэ, бу хайдах ким көҕүлээһининэн ыытылынна? Дьэ, ити ааспыт сылга алтынньы бүтүүтэ биһиги Саха аһын көмүс ырысыаптара диэн кинигэни таһааттара Новосибирскайга тиийдибит. Онно дьэ үһүйдээх үчүгэй баҕайытык редактордар биһитини көрсөн, дьиэлэрин-уоттарын, туох баар установкаларын, кинилэр нанотехнологиянан уонна бу печатный искусство хаамай чыпчаалынан үлэлиир тэрилтэҕэ биһи ити оҥоттордохпут дии. Ону дьэ көрөн бараннар дьэ биһиэхэ манна рестораттар уонна ательердар ассоциациялара баар диэн биһи дьэ олору кытта билиһиннэриэхпит диэн дьэ мин аккаастыы сатыыбын ону дьэ хайыахтарай ээх диэбиппин кулгааҕым эрэстэн хаалла инньэ гынан нөҥүө күнүгэр дьэ биһитини уол дьоннор көрүстүлэр. Көрсөн билсэн көрсөн бараннар дьэ уох биһи итини хайаан да ыҥырабыт. Саха кухнята бу Сибииргэ сүрүн оруолу ылар үрдээх улахан культуралаах омуккут. Ону хайдах даҕаны биһиги бу саха сирэ Сирин саха дьонун сэргэтин аһын биһи бу улахан куоракка биллэрдэхпитинэ, көрдөрдөхпүтүнэ сатанар диэн айһын мэктиэ тылбытын ылан ордук арахсыбыппыт. Онтон дьэ ыҥырыылара кэлэн биһиги алта-сэттэ киһи буолан дьэ бригадаҕа киирэн онно программабытыгар буоллаҕына гала ужин якутской кухни диэн баар. Онон араас гала буоллар даҕаны культурнай мероприятие эбит диэн өйдөбүлгэ биһиги ини кытта Айархан салайааччыны Альбина Дегтярева барсаһырыттан уонна биһитини кытта барсаһырытта Чурапчыттан Россия мастер-повара Капиталина Васильевна Городецкая. Ону кытта буоллаҕына Литвинова Анна диэн Ленскэй куорат биир эмиэ сүрүн тэрилтэ асчыта. Уонна дьэ биһиги куораттан бу үөрэнэ диэн бу руководителлэр Арбугаевтар кэргэнниилэр бэйэлэрэ тиийдилэр. Бу уолларын алмааһы илдьэ кинилэр үһүөлэр. Уонна мин уонна биһиги биһитини иилээн-аҕалаан илдьэ сырытыннарда Львова Светлана Ивановна. Инньэ гынан сүрдээх улахан тэрээһин буолан биһиги онно сахабыт аһынча көрдөрдөхпүт дии. Программабытыгар буоллаҕына биһи эмиэ үөрэниэхтээхпит. Инньэ гынан үс күн биһитини тура үөрэттилэр. Ол үөрэтээһиҥҥэ буоллаҕына чэ бу оҕуруот аһыттан ыан ыларга бу томление диэн баар. Бытаан оҕустук Кыра туох баар уокка диэн да улаата. Кыра уокка онно оҕуруот аһын барытын бу арыыга кутан баран ону бүтбүүс бүтүннүү маннык бытааннык дьэ буһараллар. Оччоҕо туох баар экстрактивнай амтана эҥинэ барыта арыыга уураллар. Эптэ сыт-сымар биэри ол ол основа буоллаҕына соус основата. Чэ ити итальянскай метод. Хепте. Уонна биһиэхэ көрдөрдүлэр бу аһы дьэ кытаанах эти хайтах сымнатарга. Оказывается, кытаанах эти сымнатарга буоллаҕына билигин улахан тэрилтэлэргэ вакуум упаковка диэн баар. Онну буоллаҕына эти онно вакуумнууллар эбит. Ол вакуумнаан инча туох халапаана суох. Бэйэтин онно айаһын вакуумнууллар, улахан сэмэ атмосфернай давлениеҕа ыган таһаараллар, обезвоживание оҥороллор. Ол обезвоживание кэнниттэн дьэ арыыга маринад оҥорон баран суукканы быһа аны холодильникка онно ууран кэбиһэр эбиккин. Оччоҕо кини волокуната һымныыр иҥин уонна һымныыр диэн чэ бэйэлэрин ити методтарын уонна хаҥа технологияларын көрдөрдөхтөрө дии. Киһи саллар сааһын тухары билэбин билэбин диигин даҕаны киһи көрбөтө билбэтэ элбэх. Онон киһи үөрэнэр үөрэнэ кинилэртэн да үөрэнэҕин, оттон иһин тугу эмэ туккунан эмиэ өттө харалаах тиийэн үөрэттэхпит дии. Дьэ тугу? Дьэ үөрэтиибит диэн үрдээх киитэрэй баҕайылар эбит. Просто программаралаатылар биһигиэхэ буоллаҕына дьэ көрө да буоллар бэйэҕит аскытын аҕалын диэбиттэрэ. Ону төөрү тылбатылар. Бэйэлэрин сылгыларын этинэн, бэйэлэрин үүттэринэн, суораттарынан, тубуорактарынан уонна бэйэлэрин ити уоп уонна Енисей диэн эмиэ Сибиир өрүстэрэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан бэйэтэ эмиэ туһунан балыктаах, туһунан эмиэ дойду, инньэ гынан биһи бэйэбит эмиэ балыктаахпыт диэн биһи балыкпытынан дьэ барытынан национальнай аскын дьэ айаһын астыыгын, дьэ төһө хатыыр эбиккитий, дьэ биһиэнэ төһө табыллар эбит сахалыы технологиянан диэн айаһын конкретно ону ыган ыллылар биһигиттэ. То ону бу алмаас наһаа үчүгэйдик кинилэр муксууннарынан көрөр бэтэрээ өттүгэр наһаа үчүгэйдик дьэ биһиги аатырар индигиргэбитин айаһын оҥорон кэбистибит. Амсайыы буолла, туох даҕаны онно Мариот диэн бу аан дойдуга биллэр гостиничный комплекс уонна Мариот диэн рестораннаах буолар. Ол шеф-повардара уонна баллаҕана чахастаҕаны ведущая бу Новосибирскайга ол гынан баран сеть ресторанов били Европа аһыллан турар үлэлиир буолла. Биһиэхэ оннооҕор манна Якутскайга бааллар. Инньэ гынан олор шеф-повардара кэлэннэр наһаа интириэһиргээн көрдүлэр. Дьэ, ити индигииркэни арааһа оҥороллоро буолуо дии саныыбын. Айаһын бу уолун онно кууһа сылдьан ыллаатылар. Наһаа үөрдүлэр эдэр киһи үрдээх үчүгэйдик туттарыттан-хаптарыттан уонна буоллаҕына бу биһи буоллаҕына айаһын балыкпытын сыыһа ыраастыыр эбиппит. Эһиги буоллаҕына бөһүтэн бараҥҥыт барытын тириитин устаҕыт төрүт ууга иҥҥэ ньалбаабаккаҕыт сүрдээх үчүгэйдик туох баар ас амтанын барытын илдьэ хаалар гына астыыр эбиккит. Биһи буоллаҕына дьэ 77 ууга ньылбаан дьэ туох баар амтанын барытын суурайан бараммыт астыыр эбиппит диэн билиннилэр. Ол бары үөрүйэҕэ барытын көрө сылдьаллар эбит ээ. Айаһын сонно тута дьэ оҕордук көрдүлэр. Дьэ уонна буоллаҕына биһи биир хонуммут диэн буоллаа дьэ бу хандалы бэрэскибит. Ону дьэ кинилэр кипиирдэринэн, кинилэр үөгэйдэринэн ичэ мин түргэн туттуунан тиэстэбин оҥоро оҕустум, пааспын сылга этинэн оҥоро оҕустум. Кинилэр сылгыларынан. Кинилэр сылгыларынан. Дьэ табыллар дуу, табыллыбат дии диэн үрдээх үчүгэйдик дьэ оҥорон иһин ириистэнэр иҥин диэн барыта эттибит уонна сонно тута астаат түҥэттибит. Саха бэтэрээт түөрбүттэр, дьэ туох алдьархай диэтилэр, ону дьэ хас даҕаны онно остуол толору хэптэ. Дьэ ол тураннар химмир конференция курдук. Дьэ бу ас хайтаҕый диэн иһиммир уол ас тула кэпсэтэллэр. Ону тиэстэтин наһаа хайҕаатылар. Дьэ биһиги буоллаҕына доруоһалаах тиэстэбит ардыгар бэрэскиэ табыллыбат. Дьэ классическай советскай ырысыабынан туох уздуобунай преснай тиэстэнэн оҥордохпутуна эмиэ табыллыбат. Табыллар табыллыбат турда эһиэнэ буоллаҕына көрөр бэтэрээ өттүгэр айаҕын бу тахсыбыт үчүгэй баҕайы тиэстэ киһи айаҕар уулла хаалар тиэстэни оҥорбуккут диэн эмиэ интириэһиргээтилэр. Эптэ уонна бу һылгыбыт этэ манна кэлэн аны тупсан хаалла. Иһи дьиэҕититтэн аҕаллыгыт дуо? Уох дьэ бу шеф буолар бэйэтинэн турар, илиитинэн атаҕынан харабыллаан бэйэтин киэнин биэттэ диэтэхпит. Эп дьэ оҕурдук биһиги үлэлээммит дьаһаамай аны кульминациябыт биһиэнэ күөччэхпит буолла. Десерт. Ону дьэ кинилэр үөгэйдэринэн дьэ ытыллар дуу ытыллыбат дуу диэн. Ону дьэ мин хас даҕаны хаһан да күөччэҕинэн күөччэҕи ытыйбатах дьоннору таһаардаҕым дии. Таһааран бэйэбит манна хас да дагда ытыгын илдьэ бараммыт түҥэтэммит дьэ бэйэлэрин сүөгэйдэрин холодильниктан таһааран түҥэтэн дьэ миниин кытта ытыйдылар. Дьэ барыбыт диэнэ табылынна үөрүү-көтүү бөҕө. Ол гынан баран биһи эрдэ оҥороммут тоҥорбуппут. Биһи бу кыһыммыт бэйэтэ холодильник, онон тоҥу биһи миһэбилэһиибит диэн баран ити анарааҥҥыны биһиги туох оҥордубут пироманкаларыгар түгэҕэр кутан бараммыт тоҥу уол үрдүгэр киэргэччи ууран баран дьэ амсаттыбыт. Тыый да бу биһиги маннык үчүгэй чөчөгөйдөөх ыдьаммыт маннык аһы билбэт эбиппит. Өссө хаамай интириэһиргээбиттэрэ ытыкпыт. Түргэнник да туллар эбит дьэ биһиги диэн бу иһин дьэ бу иһи кэлбиккит үчүгэйин иһин эһиги уһудда улахан культуралаах омуккут былыргы былыр былыргыттан хаама хоту омукка эргимтэҕэ туох муостааҕы иитэн олорор омукпут дьэ бу кырдьык даҕаны үрүҥ аһы иһи баһылаабыт омук эбикпит. Ол иһин маннык тэриллээх эбикпит, маннык түргэнник оҥоһуллар дьэ сөсөгөйдөөх эбиккит диэн хайҕаатылар. Уонна ону эмиэ вооружение аллахтара диэн. Мээлэ дьон буолбатахтар, дайар-саптар биһи кинилэр мин, например, алмааска хонун буоллааҕа эдэр оҕоҕо Дьэ, Иннокентий Иннокентьевич, биһи бу кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Дьэ. Киһи быһыытын таһаатын тупсарарга фитнес диэн сүүрээни дьон олус биһириир. Билигин сюжетка бу фитнеска тренер сүбэлэрин истиэхэйин, көрүөхэйин. Дорооболорун, мин аатым Корякина Вария, фитнес-инструкторбын. Бэйэм икки сыл анараа өттүгэр дьарыктанан саҕалаабытым. Уонна эһиэхэ бүгүн домашних условиях упражнениялары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бастакы упражнением илии кэнэ буолар. Бу упражнениеҕа икки килэлээх гантель наада. Гантель хоқ буоллаҕына арасаа бытылкатыгар уу кутан бараҥҥытын ороххутун хэпкит. Бу упражнениебыт буоллаҕына биһиэхэ бу трицепс диэн быччыҥҥа үлэлиир. И вдох, выдох, раз, вдох, выдох, два. Бу упражнениени 15-тен оробут, үс подход. Выдох, вдох, выдох. Илиибит көнө буолуохтаах үөһэ таххарбытыгар. Выдох, вдох, выдох. 15-те үс подход. Иккис упражнениебыт пресс көнө болар. Бу пресс оҥороргутугар ханна баҕарар муостаҕа эбэтэр дьыбааҥҥа олороҥҥут оҥороххутун сөпкүт. Руки за голову. Отрываем лопатки от земли. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Оҥору 15-те оҥоробут, үс подход. Үһүс упражнениебыт атах кэнэ буолар. То есть ягодичный мостик. Эмиэ мостаҕа оҥоробут. Можно на коврике. Руки ложим вот так. Ноги на пятках, как можно шире. Хатабыт. Уонна бу вдох и на выдохе. Напрягаем тут ягодицы. Чем выше, тем лучше. Бу упражненияларым эһиэхэ чалалака киирэргитигэр эккитин сииҥҥитин дьарыктыыргытыгар көмөлөһүө диэн эрэнэбин. Көрбүккүтүн иһин махтал. Фитнес-тренер Варя Корякина бу киһи дьиэҕэ хайдах бэйэтэ эрчиллиилэри оҥоруон туһунан сүбэлэрин иһиттибит. Дьэ, Иннокентий Иннокентьевич мааҕын тохтобул иннинэ ити кэпсэппиппит. Ону дьэ, бу эдэр киһи Алмаз Николаевы чэ, в общем, били индигиркэни көрдөрбүтүн кэннэ туттуутун-хаптыытын көрдөхтөрө дии эдэр киһини инньэ гынан буолбутун хааллара сыстылар. Хэттэ ону буоллаҕына бу халайааччылара Герман уонна Ирина бээлэрэ баар буолан бу айаһын илдьэ кэллилэр. Айан хаалар эбит. Хэптэ. Тоҕо диэтэҕинэ бэлэм идэтийбит киһи олордоо дии. Били балыкка, эккэ, эпкэ. Онон чэ үчүгэй ити биһи оҕолорбут итинник туттуулаах-хаптыылаах буоллахтарына, ол аата биһи аспытын эмиэ ити таһаарар ыччаттар үөскээн эрэллэр эбит диэн. Инник киэҥ эйгэҕэ биһирэбили ыллаҕа диэн. Киэҥ эйгэҕэ биһирэбили ылла. Алмаас диэн бу маннык тэрээһиҥҥэ Бастакы сырыын да? Бастакы сырыым аха. Бу маннык бу бу куораттан маннык баһаҥа таҕыстым диэ курдук. Болар. Вот анараа баран маны элбэҕи биллим көрдүм диэ курдук. Анарааҥҥа баар били шеф повардар туохтарын туттуулар хаптыыларын иин та сэҥээрдим та бэбэр та ылынным диэххэ хөп. Ылынным. Вот. Онно та анараа болана туох ол Инникиттэн эпин курдук буолана бile эти оҥороллорун иин аты хаҥа көрдүм дьэнник буоларын иин не оҥорол та ньыма баарын та та барта чүддүк та барта ааста. Отон бэйэн туу көрдөрбүкүнү жити ол индигирка оҥорбутун да? Мин бэйэм индигирка оҥорбутум аха кинилэр биэрбит балыктарыттан ол индигирканы оҥорбуппар ол хаҥаарбыттара хөбүлээбиттэрэ. Онтон онно туох дьамабыт гала ужин дьамабыт онно туох көрдөрбүтүм строганина көрдөрбүтүм онно. Эмиэ балыгы кыһан көрдөрбүтүм. Хайдах биһи кыһарбытын. Вот. Тамия она Балыктар оттон эмиэ биһиэнин курдук эбит хайда ду маннык кыһарга иҥин туттарга ахтарга аргый атын ду. Хо мен биһиэнин курдук. Уратыта хо. Улахан уратыта хо. Уратыта тэҥ. Онто же бу энинер бу олус интриһини тэрил турар э? Аха бу. Бу Бу ана хо бу бу туох строганинаны оҥорорго кыһарга диэн аналлаах туох чуукка. Буолана биһиэхэ буолана Егоров Володя диэн үлэлиир эмиэ повар ону гини бэйэтэ эмиэ сөбүлүүр уһанарын иин дьамаһанан ону ол бэйэтэ оҥорон айан таһаарбытым оны. Ити буоллаҕына балыгы уурар сирдээх. Аха бу тугунугар бу балыгын уурар сирэ онтон бу буолана тутаахтара тутаахтара ити көһөр көһөрөр иин онно манна атын сиргэ били иджар курга. Аа табыгастаах болдун диэн. Били удобный буола тутарга. Онно таттаах онно бу онно бу кыра хайаҕастаах онно бу балыгын тумсун уураҥҥын иннэ өйттөрөҥҥүн киһи кыһаҕын. Кинилэр ити ол Новосибирскайга балыгы эмиэ балык аһын олус сөбүлүүллэр эбит да бүлүүдэлэри. Ата сөбүлүүллэр эбит. Эбит да. А? Тугу оҥороллор эбитий балыктан холобура? Эн тугу бэйэн хаамай сэҥээрдин? Онто балыктан ыраас манык жаар туттуохтаан буһаран иһиллэртэ. Үксүн шаарылаан хайаан иһиллэр эбит. Маннык бээлэрин астарыгар та маннык тоҥ ханнадан тубу көрбөтүм. Баар баара буолуо диэн көрбөтүм. Тоҥ балыгынан сибиэһэй дии барыта буһарыллан оҥоһуллубут балыктар эбит. Отубжа эдэр ашыкка бу маннык сырыы олус туһалаах. Аха, туһалаах аха. Тайахха атын атын дьоннорто билсэҕин антан дьонтон үөрэнэҕин диэ курдук. Уонна иккинчиттэн эмиэ бөҕө биллим көрдүм. Бэйэтэ эмиэ хайаан били сүбэлээн амалаан биэрбитэ миэхэ. Улахан көмө буолбута. Дьэ, эн бүгүн биһиэхэ балыктан олус интэриэһинэй көстүүлээх бүлүүдэни көрдөрүөн. Аха. Ча, бастан туран бу оннук балыгынан хайыга булана главное быһах наада болта хаха быһаҕа. Хаха быһаҕа чөй табыгастаах туттарга. Ону быһаҕын кээмэйэҥин Оруоллаах дуу? Оруолун ньаамат. Улахан оруолун ньаамат. Муну Сүрүнэ сытыыта да? Аха, та муну бу туохтан түөрт бес тарбаххаттан үрдүк буола даана табарар дии курдук. Ээ, аха. Да маннык бастатан турар бу үһэт үһэт түн ылабыт маннык. Кыһан. Бу курдук. Уонна аллара аттын эмиэ быһан кыһабыт. Дьэ быһаҕын олох кырдьык алмаз сып-сытыы быһылаах дии. Аха. Та быһах хытыы буолуохтаах. Хабыһаҕа. Отон балыгы таларгар эн дьэ байан бастаан тугун көрөҕүнүй? Бастаан дьүһүнүн, өҥүн. Сибиэһэй буотаҕын киһи билэр. Киһи били бастаан балыгынан үлэлиир им буоллаххына киһи атаас билэр көрөр. Эн билигин номнуо көрөөт даҕаны араарарым буолуо ээ? Аха. Үчүгэй балык диэҥҥин? Аха. Балыктар буоллаҕына араас эттээх буолаллар. Чиирим буоллаҕына, чиирим буоллаҕына, туоҕа буоллаҕына, этэ буоллаҕына, айхырдык соҕус розовай курдук эттээх. Уомул буоллаҕына, ана саһахайдыҥы маҕан өҥнөөх. Онтон муксууну буолан маҕан эттээх. Хас хас тугун барыта туохтаах буолар. Өҥө арааһынай. Чүм баайдык судургу баайдык сүлүллэн кэллэ дии. Аха. Сатыыр киһи илиитигэр оттон көрдөххө боростуой курдук. Аа. Онтон оҥороору гыннаха син уустуктардаах буолуо ээ. Та манна бу хайыга та эмиэ балыкка били хайыга кыһырга хайыга туох наада били температуратын эмиэ билиэххин наада. Ханнык эрэ кэмҥэ үчүгэй баа буолар кыһыллар ханныкка эрэ аһар тоҥ буоллаҕына бытарыйа сылдьар. Дьэ. Бу курдук ууран маннык биһи бу курдук бу ваза оҥорбуппут роза да бу кыргыт туохха аналлаах бу бырааһынньыкка аналлаах курдук роза сибэкки бу биһиэхэ манна оҥороммут биһи дьоннорбутун көрсөбүт анна мурааҥҥа Бэйэтэ анал иһиттээх. Талахтара эмиэ ити кырдьык дии. Аха, талахтарым бу биһи бэйэбит айаммыт иннэ. Муннук үчүгэй буолуо диэммит. Көрдөрдүбүт. Тон эбии туох биэрэр диye курдук оле көстүү. Аха. Онно ити хатырыктан эмиэ киэргэл оҥорбуккут дии. Хатырыктан аһаа дьэ киэргэл эмиэ. Онто ти хайданник маннык төгүрүк эриллэн хаалар дии шо баайтык эн быстаххына. Или хайдар анаан быһыаххына да тути быстыннаан иһин биириник буолар. Хо онне булаана эмиэ туспа ньымалаах эргитэргэ. Бу маннык кыһаҕын дьэ бу. Бу кыһаргар булана улахан тарбаххынан көмөлөһүннэрэҕин. Маннык баттыыгын кырдык. Уонна бу тарбахтаргынан булан маннык эриэн маннык хайыыгын. Маннык бэйэтэ маннык хайыыгын. Оччоҕуна бу үксүн тарбахтаргынан эриэн көмөлөһүннэрэҕин. Уонна арыы чараас соҕустук ылаан манны. Мунна балыгын температурата эмиэ баар буолтаҕына. Арыы муну аһар ирэн хаалаҕына буоллаҕына эмиэ эриллибэт. Аһар тоҥ буоллаҕына буоллаҕына тостон хаалар. Бытарыйа сылдьар буолаҕа буну. Бэдиттэн арахса сылдьар. Ону бэдин температуратын эмиэ билиэххин наада. Балыгын ханна ирбит туһуох тудьэҥҥин. Онно оннук хайыгын. Наһаа тоҥ буолбатах, онтон ирбит да буолбатах буолар Ирбит да буолбатах буолуохтааҕа. Маннык иксик ыккардыгар диэбит курдук. Быһах киирэр. Быһах үчүдүк киирэрин курдук. Хайыгын. Дьэ олус интэриэһинэй кэрэхсэбиллээх көстүүлээх дьэ бүлүүдэ буолан биэрдэ бэйэтэ туспа иһиттээх талах эриллиилээх дии Алмаас ата уонна дьэ хаамай балыкка эккээн идэтийэҕин да? Аха, балыкка. Холобура дьэ фирменный бүлүүдэлээххин да туоханы? Бар Алина Потомпонский диэн бар. Ол аата? Ол аата таба этэ. Маннык жиловкаламмыт иин таба этэ вырезканан оҥоһуллар. Ону олаана, ону буһарарга буоллаҕына сковородкаҕа арыылан баран, арыыны ыһылытан бараҥҥын эти ол таба этин буоллаҕына бурдукка били хайыыгын. Бурдугун буолан туустаах, биэрэстээх буолар. Онно кырдык буккуйа түһэн бараҥҥын ол туохха хайыыгын. Ол жаарылыыгын. То икки өттүнэн маннык жаарылааҥҥын ол тугу хайыыгын бухараҕын ол эккин. Оны ол аны туспа соустаах буолар, брушнисный соус диэн. Отон отону оргутаҥҥын ана саахардаан хайаан сок яблоко согун кутаҥҥын онно кисло-сладкий соус курдук буолар. Ону буккуйан буккуйаҕын. Махтал. Иннокентий Иннокентьевич, ото ти бу сахаһын көмүс ырысыаптара диэн ти кинигэ төрүт буолбут курдук буолбуччу бу сахаһын күннэрэ ыытыллалларыгар. Төрүт курдук буолла. Инньэ гынан дьэ туох бу Россияҕа иккис улахан библиотека баар Новосибирскайга Академия сибирской наук диэнэ. Ол онно дьэ ол ол кинигэ тула төгүрүк остуол буолла. Онно дьэ буолунай кэлбиттэр мин уол биһи кинигэбити эрдиэхтэрэ диэн өйгө да уох. Хата тиийэн бараммыт уол уһун оттон уһун хос уонна төгүрүк остуолга уонча киһи батыа диэбитим овальнай остуол эбит. Маннык айаһын ону тобуус толору айаһын дьон олорор. Уонна наһаа сэргээтилэр. Боппуруос бөҕөнү биэрдилэр, сэргээтилэр. Туох саха былыргытын да ыйыталлар, аныгытын да ыйыталлар. Саха аһын интэриэһиргээн хаһаайкалар эмиэ олороллор. Ону чэ барытын боппуруоһу биһи эппиэттээтибит. Иннокентий Иннокентьевич олус үчүгэй истэргэ бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар улаханнык махтанабын. Уонна бу хастын төрөөбүт күнүм буолар дии. Ону истиҥник эҕэрдэлиибин. Көрсүөххэ диэри үөрэтээччилэр этэллэр. Бүгүн биһиэхэ студияҕа кэллэ бу сэбэрэни оҥостууга сүбэлии-амалыы визажист, стилист Светлана Сибэкки. Светлана, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу сааспыт тиийэн кэллэ. Ону холобура ту этээччилэр дии сайын киһи хайдах эрэ кырааскаланар, кырааскатары яҕайыыр, онтон кыһын элбиир иин диэбит курдук. Онтон саасын хайдах бу киһи сирэйи иҥин оҥосторго сүбэлиэҥ этэй? Кыһын кэнниттэн арый более яркий игин макияж арый ордук после зимы. Онно нежный, естественный. Но бүгүн Галинаны пригласи гынныбыт. Аны көрдөрүөҕүм. Аха, сөп. Дьэ, чоҕуна көмөлөһөөччүн биһи модельбит Галина бэлэм олорор. Эн кинини оҥорон саҕала. Биэрии бүтэһик түһүмэҕэр дьэ Галинаны кэлэн көрүөхпүт. Сөп? Дьэ, бу аан дойду дьахталларын күнүн уруйдуу, кэрэ куоларга анаан үгүс ырыа ылланар, хоһоон хоһуллар истиҥ тыл этиллэр. Корея курдук ыраах сиртэн дьахтар үрдүк аатыгар анаммыт кэнсиэрдээх музыканнар кытта кэллилэр. Бүгүн кинилэр биһиги устуудьуйабыт ыалдьыттара. Ол курдук дирижер Но Те Чол биһиэхэ кэллэ. Вокалист Хею Хи Кёнг уонна саксофонист Салым Шим. Уонна биһиэхэ кэллилэр тылбаасчыт Күннэйэ Харитонова уонна Үрдүкү музыка оскуолатын үлэһитэ Айлия Саввинова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу мин ыйытыахпын баарабын. Хайдах бу Корея курдук ыраах сиртэн биһиэхэ кэнсиэрдии бу музыканнар кэллилэр дии. Тоҕо чуолаан бу саха сирин таллылар? 아, 여성의 날을 맞이해서 여기서 여성의 사랑에 대한 주제로 콘서트를 한다고 초청을 해주셔서 네, 네, 좋은 음악회에 초청받게 돼서 기분 좋게 왔습니다. 네, 네. 러시아에서도 울란드에서도 같은 공연을 했었거든요. Опсанан бу туохха Россияҕа Улан-Удэҕэ манна диэн ыҥырынан кэлбиттэр кинилэр. Уонна бу чуолаан холобура кэрэ аҥардар күннэрэ буолаары турарынан сибээстээн таптал маннык кэрэ аҥар диэн маннык теманнан үчүгэй баайдык бэйэлэрэ концерты кэлбиппит диэн этэллэр. Ото мин билэрбинэн бу маэстро дирижер саха сиригэр иһин хаһыс да сырыыта, онтон бу саксофонист уонна ырыаһыт аан бастаан кэлэ сылдьаллар дии. Онтон дьэ бу саха сиригэр кинилэр хаамай тугу сэҥээрдилэр, хаамай бу туох түгэни олох дьиктиргээтилэр да диэххэ. Якутия에서 와서 지금 어떤 소감인지 지금 신기한 거 어떤 거 있는지 네, 소감 많이 부탁드립니다. 러시아에는 그 울란우데에서 어, 네. 한 두 번 정도 연주했었고요. 네. 야쿠티아는 처음 어, 이곳에 왔는데 네. 일단은 너무 기대감이 있어요. 야쿠티아에 있는 러시아인들에게 어, 저의 색소폰 연주를 어, 또 들려드릴 수 있어서 너무 기대감이 있고요. 그리고 지금 숙소에 학교 숙소에서 머물고 있는데 너무나 어, 자연 속에 아름다워서 힐링을 하고 있습니다. 좋은 시간을 보내고 있습니다. Саха сиригэр бастакытын кэлбиттэр, аха, маэстро уже кэлэ сылдьыбыта. Онна Улан-Удэҕэ сылдьан баран манна эмиэ кэлэн иһэннэр наһаа кэтэспиттэр. Саха сирэ хайдаҕын билиэхтэрин баҕараан диэбит курдук. Ону кэлэннэр билигин высшая школа музыки олороллор, билигин деревняҕа. Онно буллаҕына как раз манна айылҕаҕа олорор буоламмыт, үчүгэй баай салгыннаах, саха сирин айылҕата наһаа үчүгэй, наһаа үөрэн, үчүгэй баайдык маннык атын сылдьабыт диэн этэллэр. Онто ити бу музыка үрдүкү оскуолатыгар кинилэр оҕолору кытта үлэлииллэр де? 학교에서 학생들이랑 지금 일을 하고 있어요? 아니면 학생들을 가르치고 있어요? 아니면? 어, 이번에는 이제 협연으로 공연 같이 하고요. 그리고 마스터 클래스 어, 학생들하고 특별히 또 이렇게 시간을 갖고 있. Оттон ити концертка уонна бииргэ оҕолор кытта выступайдыахтаахтар. Уонна буоллаҕына оҕолорго мастер-класс ыыта кэлбиттэр эбит кинилэр. Бу саксофоҥҥа ырыаҕа. Саксофоҥҥа ырыаҕа. Ото кинилэр эмиэ Кэриэйэттэн оҕолорун дьэ кэлбиттэр да? 한국에서 학생들도 왔잖아요. 그 교환학생으로. 맞죠? 그러면 몇 명 정도? Аха, Кореяттан түөрт оҕо кэлбит высшей школа музыкаҕа үөрэнэ обменынан диэбит курдук. Ээ, ол ата хака оҕолор эмиэ Кореяҕа бараллар да? 그러면 여기 야쿠티아에서 애들도 거기 한국에 가서 좀 학교에 그 교환을 하, 공연하러 가요. А, маннык по обмену барбакка оҕолор булла аныскы май ыйга, май ыйга ула манна оҕолоро Кореяҕа концерты барыхтаахтар эбит. Кэнсиэрдии. Уонна октябрьга эмиэ бараллар үһү. Хаста даҕаны барыһыттар дии. Дьэ Айлия асын бу кэнсиэр буолаары турар бу биһиги кэрии музыканнар кыттыылаах дии. Дьэ ол кэнсиэр туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Тугу көрөөччү көрүөҕэй? Оттон бу хаҕалыахпыт этэ, конечно же, туохтан бу дирижербыт маэстро Нотичел биһиэхэ оскуолабытыгар проректорынан үлэлиир буолбута. Ону бу күһүннэттэн наһаа элбэх бу концердары оҥорор буолла сөп. Ол иһин оскуолабыт көтөҕүллэн-көтөҕүллэн иһэр били көмөлөһө кэлбит улахан киһи буолар биһиэхэ күн курдук сырдык. Ону бу январьга көтөн кэлбитигэр даже Төрдүнтэн таха кырадыс бол этэ хөп. Погодабыт эмискэ бу һылыйан хайаан диэн хөп. Аны туран бу солистар кэлбиттэрэ бэҕэһээ алта чааска эмиэ ассыр да көтөн кэлбиттэрэ. Эмиэ погода уларыйан хаалла эмискэ баҕайы. Сылаас. Итинник дьикти түгэннэр буолаллар. Ол курдук бу кулун тутар ахсыс күнүгэр кэнсиэр буола диэн бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Январь бүтүүтүттэн бу Шумилова Людмила Анатольевна диэн ити училище руководителлэрин кытта бииргэ бу барыларын холбоон түмэн бу репетиция бөҕөтө буолла. А так концерт именно сыала-хоруга диэн туох маэстро тэринэн туох диэн барыларын коллективтары төһө элбэх киһини куорат дьонун барытын мунньуохха наада диэн этэр. Ол иһин бу хор аҥардас хор бастаан хайаабыппыт хас да училищены саһарыппыт. Марк Николаевич Жирков музыкальный колледж, ол кэнниттэн педагогический колледж Гоголев аатынан салгыы искусство уонна культура колледжа. Онтон ол хайаабыттара арчы дьиэлэрэ көмөлөһө кэлбиттэрэ, эмиэ бэйэлэрэ хуордаахтар эбит, университет кыттыста. Онтон Вдохновение диэн Академия наук эмиэ хуордара бэйэлэрэ бааллар эбит. Итинник түмэн-түмэн уопсайынан икки сүүстэн туолар тахсар наһаа элбэх киһи хористар аҥардас оннук буоллубут. Ону бу бэлэмнэнии репетиция бөҕөтө буолла, хас субуота аайы мунньустан. Аны высшая школа музыки биһигиттэн симфоническай оркестр оҕолор үөрэнээччилэр оркестрдара көмөлөһөр. Салгыы театр уонна балет балет уонна опера театрын солистара бары көмөлөһөллөр. Ол иһин бу концербит наһаа дьиктиэнник впервые диэн саныыбын. Аан бастаан оннук буолар буоллаҕа дии. Коллектив үрдээҕин улахан. Ол иһин концербит үрдээҕин интэриэһинэй буола диэн саныыбын. Ото бу хорга кимнээх ыллыыллар? Ол 200-тэн тахха киһи буоллаҕына? Отто ити коллективтары аттаатым. Училищелар, училищелар ырыаһыттара? Холбоспуттар. Аны руководителлэрэ, оказывается, атын сиргэ үлэлииллэр эбит. Бэйэлэрэ туспа хуордаахтар эбит. Ити Шумилова Людмила Анатольевна түүннэри күннэститтэр ити оҕото эпэрээссийэнэн сытар эбит балыһаҕа. Ол ону туран биһиэхэ наһаа көмөлөһөр. Вдохновение диэн бэйэтэ улахан хуордаах эбит эмиэ. Ол хор, оказывается, барыта быраастар эбит. Ону репетицияҕа тиийбиппитигэр аһары сүрдүк ыллылар, дьиҥнээх профессионаллар дии санаабыппыт, преподавателлэр дии санаабыппыт. Онтукпут баар быраастар эбит. Аны Лидия Петровна Шамаева Айыы кыһатын оскуолата эмиэ учууталлар хуордарын бэйэлэрэ мунньубуттара. Ону ол быһыгар эмиэ төрөппүттэр бааллар буолнай. Инник именно бу биһи дирижербит инник элбэх киһини мунньахатыыр. Музыкаҕа да сыһыана суох буоллун, но тардыһар дьоннору тардыһатыыр Олор ол быраастар даҕаны анаан идэтийбит даҕаны музыканнар буолбакка, араас дьону түмэн дирижердаан, кини бэйэтэ дирижер буоллаа дии. Дирижер. Онтон инструменнэргэ оонньууллар. Бу үрдүкү музыка оскуолатын оҕолоро да? Оркестр буолар. Ааха. Хөп, онтон бу Кореяттан биһиэхэ ити ырыаһыт кэлбитэ, Кё Хи-кюн, кини туох холобура ханнык эрэ иһин биир жанрга иҥин ыллыыллар диир ырыаһыттар. Киниэнэ ханныгый? Аны репертуарбыт диэн этиэххэ баар этэ, классическай музыка диэн бастаан санаабыппыт хөп. Ону буоллаҕына бастакы нүмербит именно Карлов Кармина Бурана диэн наһаа ити средневековый улахан суровай музыка буолар буоллаҕа дии. Ол онтон хаҕалаан постепенно бу кимнээх классическай именно тахан-тахан иһэринник биһиги Чайковскай айымньытын да толоробут, Брамс даҕаны буоллун. Аны инник современный-современный буолан иһэрэ. Ол иһин бүтүүтүгэр даже Beatles икки ырыатын ыллыыбыт ити Облади облада, она Hey Jude, Indian итинник джаз иин барыта кыттыһар. Ол иһин репертуар баай баҕайы. Аны бу вокалисткабыт классическай да музыканы кытта аны саксофон баар барытын наһаа яркай буолуйан. Онтон билигин биһи көрдөһүөхпүт эрэ бу псалом Шимтон бу биһиэхэ композиция кини классическайы уонна джаһы холбоон ситимнээн силбэһэн композиция таххыбыт. Ону баһаалыста истиэхэйин, көрдөһүөххэ. 클래식 또 재즈로 연주하는 또 라흐마니노프의 보컬리제 그리고 헤이즈도 조금씩 한번 연주해보겠습니다. Биир классическай музыканы кытта маннык джазовай жанрга музыканы холбоон билэн кыратык иһитинэриэҕэ. Олус үчүгэй истэбит. Кырдьык даҕаны музыка ханнык даҕаны кыраныыссаны билиммэт, омугунан араарбат. Олус үчүгэй музыка кимҥэ баҕарар өйдөнөр, кими баҕарар бу маннык үчүгэй иэйиини аҕалар дии. Аха. Дьэ хассыҥы буолаары турар туһунан көрөөччүлэргэ аҕыйах тылы. Бу күндү ыалдьыттары, куорат олохтоохторун барыларын бу консервгэ ыҥырабыт. Кулун тутар ахсыс күнэ киэһэ 5 чаастан буолар. Ону сүрдээҕин үчүгэй буола диэн саныыбыт, потому что инник хаҥа инник буолла тэрилиннэ, инник элбэх коллектив тардыһара. Айлия, дьэ хассыҥҥы кэнсиэргит олус ситиһиилээхтик, айымньылаахтык ааһаргар баҕарабын. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин сюжетка Галина Любовь Лиханова дьиэҕэ киэргэли оҥорорун көрүөхэйин. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Любовь. Бүгүн эһиэхэ бу түүлү харыстыыр ловец снов хайдах оҥоһулларын көрдөрүөм. Биһиэхэ наада буолар төгүрүк маннык основа. Бу төгүрүк основабыт мас да буолуон сөп, пластик да буолуон сөп. Уонна буллаҕына эрдэттэн бу маннык любой схеманан, крючогунан салфетка курдук төгүрүк заготовка оҥоробут, баайабыт. Бастаан буллаҕына биһи бу пластиковай основабытын сабынан эргиччи төгүрүччү бүрүйэбит. Курдук. Бу курдук төгүрүччү аадьуо барытын бүрүйэбит. Ол курдук основа буолар. Билигин буллаҕына ловецпытын уже эрдэттэн хайдах дьүһүннээх буоларын толкуйдаан маннык перону, лентаны кытта ууран көрүөххэ наада. Холобура бу маннык биэстии, үстүү, сэттэлии это хада фантазия хайдах көрдөрөрүнэн, ыйарынан диэбит курдук ууран көрөбүт, оҕуруону кытта барытын эрдэттэн маннык толкуйдаан ууран көрөн баран маннык сап сабынан баайабыт, сабынан баайан баран ол саппытыгар оҕуруолаах перолары тиһэн маннык бэлэмнээн оҥоробут. Бу курдук оҕуруону саппытыгар тиһэн пиробутун иилэн маннык бэлэмниибит. Ловец снов диэн бу түүлү, куһаҕан түүлү үүрэр харысхал буолар. Билигин буллаҕына в основном дьиэ киэргэлин курдук маны орон үрдүгэр ыйыыллар. Ону куһаҕан түүл бу илимигэр, оһуоругар иилистэн сарсыарда күн хардаҥаларын кытта ыһыллан хаалар. Онтон үчүгэй түүл буллаҕына бу перронан аллараа түһэн утуйар киһиэхэ үчүгэй түүллэри бэлэхтиир бу ловец снов. Клей наада. Клейинэн бу маннык бүтэһигэр Бүтэһигэр кубу курдук уже почти бэлэм оҥоһук буолар. Мантыкайбытын өссө тупсаҕай көстүүлээх буоларын курдук биһи лентанан уонна кружеванан киэргэтэбит. Тутан көрө-көрө лентабын кырыйабын. Например, бортотугар ленталыыбын, онтон кружевалыыбын. Хардары таары. Биир өттүттэн, иккис өттүттэн. Төһөнөн хойуу гына илэҕин да оччонон кыраһыабай буолар булаа дии. Однотонный да оҥоруохха сөп, оттеноктаан холобура атын араас дьүһүннээх оҥоруохха сөп. Основатыгар барытын баайабыт. Бу лентабытын уонна кружевабытын баайан бүтэрдибит. Уонна түмүгэр бу курдук уже готовай оҥоһук буолан таххар. Бу курдук ловецтары бэйэҕит оҥорон чугас дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал. Светлана, бу Галина номнуо хараҕын оҥордун да? Хараҕын хайдах кырааскалаатын? Биһи икки өҥ ыллыбыт. Арыы сырдык, более весенний, розовый, уонна бордовый. Хараҥа бордовый. Хараҥа арыы вырезпытын подчеркни гыныахпыт. Уонна харахпытын улаатыннарар, более выразительный гынар ити накладной ресница. Билигин как раз саас, концерт премията, 8 марта, ону кыһын наһаа да киэргэтэр накладной ресница. Накладной дьаҥалата клейденэн хаалар да? Клейденэр, аха. Онно дьэн бу стилист, визажист быһыытынан бэйэн холор бу сирии краскалга хаамай туохха болҕомтоҕун уураҕыный? Мин кожаҕа. Мин бир кыһын буол, саас буол, сайын буол кожа кожа амыстыкы буолуохтаах. Арый ыраас, тональный өҥүнэн бассыахтаах. То есть сирэйбит уонна шеябыт атын өҥнөөх буолуохтаах, арый биир буолуохтаах. Эн холоро дьэ бу Галинаны краскаларга биир өҥнөөх тональный креминэн тутуннун дуу, эбэтэр хайдах эрэ өҥнөрүн мин дьүөрэлээҥҥин, ханна эрэ хараҥаны иҥин туттаҕын дуу? Аха, билигин биһи бартын биир тон оҕордубут. То есть кожабытын выровняйдаатыбыт, кыһыл капиллярдарбытын сабан биэрдибит. Галина кыратык круги под глазами бааллар. Онон игин более плотныйынан сабан биэрдибит. Ол корректор диэн Корректор, ага. Консилер диэн. Ол более плотный, онна проблемный участоктары бүтүн үчүгдүк сабар. Холоро кытарыы иҥин баар буллаҕына. Да, прыщи көрдөрбөт. Онтон ити муннуун эбэтэр бу иэдэстэрин иҥин эмиэ ол өҥүнэн туттабыт. Аха. Онон же туттабыт. Онна билигин биһи сирэбитин пудралыахпыт. Онна сухой корректорынан билигин формабытын визуально уже кычытан киириэхпит. Хирэйбитин, онно муннубутун. Пудралыыбыт диэтин бастаан. Пудралыбыт миэхэ пудрам прозрачный. Мен өҥө хуох диэн Өҥө өҥө хуох. Просто хирэйбитин арый матовый оҕорор. Кылабачыйа килэрийэ сылдьыбатын диэн дии. То есть бартын участокпытын ханан жирный блеск киин баар буоллаҕына онтукайбытын үчүгэйдик матируйдуубут. Улахан кисточканан туттар эбиккин дии. Аха, улахан. Бу растушевка быдан үчүгэй. Кыраннан онно били участога обхваты улаатар. Оны тэҥҥэ эҥин түһэрэрэ буолуо дии. Бартан равномерно. Так. Онно билигин Пудралаатыбыт. пудралаатыбыт. Онно биһи корректор ылабыт. Миэхэ, допустим, икки өннөөх. Хараҥа баай курдуктар дьи маннык көрдөххө. Аха, маннык көрдөххүнэ хараҥа баайлар, но били өҥнөрө оливковый, более естественная тень курдук көстөр. Ханар кыратык хагардаабыт курдук буолара буолуо да? Оохту. Отон Көрүөхпүт туох буолан наһаа уотах. Хирэйин хайа өттүнэн хотон биэрэбит ити Биһиэхэ биһиэхэ бу скула аха бу скула бар. Онтукайбытын скулабытын подчеркни гынабыт, онно глубина. Аха, хараҥа соҕус өҥүнэн дии. Аха, хараҥа соҕус. Онно главное өлбөх продукт ылбахха эрэ по чуть-чуть. Аха. А то хорох кыргыттар билин ылаллар, ону туох ошо курдук көстөөччүк. Харахха тута быралла туспа сылдьар курдук буолбатын курдук дии. Ага, то есть слегка. Ото бу маннык корректордыыр диэн киһи хириин быһыытыттан көрөн хотуллара буолуо дии холобура. Ага, конечно. Кимиэхэ, допустим, Галинаҕа сүүспүт, ага, сүүспүт кыратык уһун соҕус, ону биһи манан кытык затемняйдаан биэрэбит, визуально били кыччатан биэрэбит. Ээ, ага. Ото синньигэс Хирэйдээх эбэтэр бile төгүрүк хирэйдээхтэргэ бile арыый уһатан биэрэр гына ханан сотуон нааданы? Төгүрүк бу височная зона буолар. Височная зонаны кыратык затемняйдыыбыт. Уонна скулы. Допустим, ким уһун сирэйдээх, это уже наоборот. Онон наһаа затемняйдаабыт чуть-чуть, уонна подбородок. Уонна эмиэ Сыҥааҕынан хотон биэрэр. Аха, сыҥаах. Синньигэ сирэйдээхтэргэ. Уонна сүүспүтүн. Дьоно бүтүн кыччыыр. Онтон сырдыгынан хотуохха наада дуу? Сырдык корректорынан? Ото по желанию. Ээ, Билигин наада таһуох дии? Билигин наада таһуох, аха. Хырдык, конечно, объем эбэн биэрэр. Быдан кимиэхэ бу Галявыт муннута прямой. Ону хырдытарга наадатынаха суох. Допустим, миэхэ муннум кыра, ону маны хырдатыахха наада. Спинку носа, онтукайым улаатан биэрэр, прямой курдук. Ото улахан муннулаах киһи кыччатыан баҕардаҕына хайдах харанан хоттор да? Улахан муннулаах, арыы широкай муннулаах буоллахпытына бу манан ырдатан биэрэбит. Ырдатан. То есть бу иэдэспит продолжениета курдук визуально көстөр. Гына. Ага, оччону маны кыччыыр. Онно ынырык улахан муннулаахха маны дополнительный тень уруһуйдаабаппыт наоборот били биллэн таххар. Киһи хараҕа быраҕыллыбат гынан төттөрүтүн гыныахтаах. Наоборот, улахан муннулаах буоллаҕына акцент харахха оҥоробут. Бытан зритель туохпут вниманиебыт барыта харахха быраҕыллыахтаах. Дьаны билигин? Билигин румяналаан биэриэхпит. Аха. Тэтэрдэн биэрэбитчи. Аха. Дьэ бу бу оччоҕуна краскабыт бу түмүктүүр дьайыылара буолар дии. Тэтэрдэбит уонна уоспутун хайдаҕынан краскалыыбытый? Уоспутун наһаа кытарды оһохпут, арый нежныйдык гыныахпыт. Бээтин курдук өҥүнэн оҕус дии. Аха. Дьэ. Мин карандаш ылабыт. Аха, бастаан карандаһынан уруһуйдаан биэрэн баран ис өттүн помадалыыгын да? Карандаш, карандашны форматын уруһуйдуубут, ону быдан стойкай буолуоҕа, нежели сразу помадалыыр буоллаххытына. Сөп. Дьэ, Светлана, бу мин көрдөхпүнэ олус сааскы образ буолла. Биһиэхэ кэлэн бу манны көрдөрбүккэр, сүбэлээбиккэр, амалаабыккар махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит.